Los txog tsev, muab lub hnab txawb txias tshwm sim ploj lawm. Qhov lub hnab muaj nyiaj ib vaj taws. Thov tias Vajtswv, kuv thov txim, tag ces pom kuv niam lub hnab rov qab los txawb ntawm qhov rooj. Nyob zoo os cov kwv tij, hnub no kuv xav los hais lus pov thawj tso Vajtswv lub hwj chim tau tiv thaiv kuv niam Lis Khoom. Ob thib dhau los kuv niam uas nyob ntawm Thaib teb, nws mus yuav zaub mov ntawm taj laj thaum tav su hnub vas xaum, ces nws los txog tsev, nws txawb nws lub hnab tso nram rooj noj mov, nws txawm mus zaum kov nws lub xov tooj ib pliag ces nws saib plab thiaj mus ntawm lub sav mov mus nrhiav noj. Ces qhov tshwm sim tias tsis pom nws lub hnab lawm, tsis paub tias leej twg muab mus. Ho lub hnab muaj nyiaj ib vam tawm, qhov nyiaj ntawd yog kuv txiv li nyiaj, nws muab cia ntawm kuv niam coj mus khaws cia tom tha na khas, vim hnub ntawd yog hnub vas xaum thiab vas thiv ces tha na khas yuav kaw thiaj tsis tau muab mus cia ntawm tha na khas. Ces poob siab tag, kuv txiv cia li los pab nws nrhiav thiab kuv txiv nug tias ntshe nws tsis nco qab muab mus cia qhov twg. Kuv niam tias nco tau kawg li, muab cia qhov no tab sis tsis tau kaw qhov rooj. Cov kwv tij ntawm zej zog cia li tuaj pab nrhiav. Lawv hais tias ntshe tus me nyuam ntawd nyiag mus vim peb nyuam qhuav pom nws mus dhau koj lub tsev xwb. Tej zaum yuav yog nws muab mus. Yuav tsum mus hais Thaib tuaj hais mus qhia nws niam thiab nws txiv kom muab los. Ua tsaug Vajtswv, sij hawm ntawd kuv niam hu rau kuv ntawm lub xov tooj. Kuv hnov kuv niam nrog lawv cov kwv tij tham, kuv hais kuv niam hais tias txhob mloog lawv, kom noog Vajtswv thiab Vaj Lug Kub thiab Vajtswv qhia li cas. Tus neeg uas nyiag yus li khoom txhob mus hais, tab sis muab pub lawv, pub nuj nqes rau lawv, muab ntxiv rau lawv thiab thov Vajtswv rau lawv, yam tsim rau lawv. Kuv niam thiaj hais rau lawv hais tias tsis ua cas. Kuv hais rau kuv niam tias kev kaj siab mag nyiag lawm, kev kaj siab ploj lawm, vim koj lub hnab ploj koj thiaj li, lub kev kaj siab no thiaj li ploj thiab. Niam tab tom nyuaj siab, koj yuav tsum hloov lub siab, thov rau Vajtswv hloov siab, vim kev kaj siab nyob ntawm Vajtswv, tsis yog nyob ntawm nyiaj txiag. Kuv niam thiaj ua raws, kuv niam thov Vajtswv tias kuv thov txim ntawm kuv, tso kuv li kev kaj siab mag nyiag mus lawm. Thaum kuv li nyiaj txiag mag nyiag mus ces kuv li kev kaj siab ploj mus lawm thiab. Kuv nyuaj siab, kuv thov txim os Vajtswv thiab thov Vajtswv rau tus tub sab ntawd, thov Vajtswv yam tsim kev txhaum rau nws, vim nws tsis paub tias nws ua dab tsi. Thov Vajtswv yam tsim rau nws thiab thov Vaj Ntsujplig coj nws lub siab kom nws coj lub hnab rov qab los, vim hauv lub hnab muaj daim ntawv tseem ceeb. Nyiaj txiag yog Vajtswv li, Vajtswv yuav muab rau leej twg kuj tau. Tsis tau nyiaj tsis ua cas, thov kom nws nqa lub hnab rov qab los. Kuv thov cia siab rau koj Vajtswv, kuv ntseeg tias koj yuav coj los rau kuv ntawm koj txoj kev. Kuv ntseeg thiab cia siab koj. Ces kuv niam thiaj ua tsaug Vajtswv, qhuas Vajtswv, kuv niam thiaj muaj kev kaj siab tuaj lawm. Kaj ntug hnub as thiv no cov kwv tij, kuv niam sawv ntxov los ua zaub mov rau cov kwv tij ntawm pawg ntseeg. Thaum pe hawm Vajtswv tag tav su, kuv txiv tawm los ntawm lub tshav pe hawm ces nws pom kuv niam lub hnab txawb ntawm qhov rooj. Kuv txiv hu kuv niam los saib, sawv daws pom saib tag, sawv daws poob siab tag dhia los saib tias ua cas zoo siab kawg li. Lawv tsis paub tias yog dab tsi vim kuv niam tsis tau qhia leej twg, kuv niam hais rau Vajtswv xwb. Ces lawv qheb lub hnab saib Vajtswv loj tshaj os cov kwv tij, nyiaj nyob tshua tag nrho. Vajtswv hloov tus tub sab lub siab kom muab rov qab los. Au, yog tsis yog Vajtswv mas yeej tsis tau tiag tiag li os cov kwv tij. Yus lub hnab tub sab nyiag mus lawm thaum pw ib hmo, yog tias tsis yog Vajtswv hloov nws lub siab yeej tsis tau rov qab los thiab nyiaj nyob tshua li qub. Thiab qhov tseeb yog Vajtswv cia lawv coj tuaj, vim sij hawm ntawd muaj neeg tuaj pe hawm ntau, kaum tawm leej, ces lawv pom hwj chim thiab txuj ci tseem ceeb ntawm Vajtswv tau ua rov qab nqa hnab rau kuv niam. Sawv daws kev ntseeg ntau tuaj lawm. Zoo tiag tiag. Qhov no yog Vajtswv txoj kev, ua tsaug Vajtswv tiag tiag. Vajtswv tiv thaiv kuv niam li khoom thiab coj rov qab los txij tshua. Qhov no ua rau kuv niam thiab sawv daws muaj kev ntseeg ntau tuaj lawm, kom peb ntseeg tias Vajtswv ncaj ncees. Kuv thov sawv daws nej yog muaj teeb meem dab tsi, peb tus Vajtswv loj tshaj, Vajtswv ncaj ncees, Vajtswv ua yam uas ua tsis tau kom ua tau. Ua tsaug Vajtswv, ua tsaug cov kwv tij, thov Vajtswv foom koob hmoov nej sawv daws os. Kuv zoo siab nej sawv daws tau los saib qhov lus pov thawj no tau tag lawm. Kuv ntseeg hais tias cov kwv tij sawv daws tau mloog, xav los ua Vajtswv li me nyuam, thiab muaj pas xom kas nrog Vajtswv txoj kev hlub, hwj chim thiab Vajtswv txoj kev zoo. Muaj ntau zaus peb pheej muaj pab has hauv peb lub neej, koj tsis yeej thiab muaj mob, txom nyem thiab nyuaj siab, thiab koj tsis xav ua neeg. Vim yog peb yog neeg npam ntag. Hauv Vaj Lug Kub nyob rau hauv Loos tshooj 6 nqe 23, vim yog nqi ntiav ntawm txoj kev txhaum nws yog kev tuag, tiam sis khoom plig ntawm Vajtswv nws yog txoj sia ntev mus ib txhis, thiab peb kov yeej ntawm Yexus lub npe. Vim yog peb sawv daws yog neeg txhaum, peb thiaj ntsib kev puas tsuaj, kev txom nyem, kab mob kev nkeeg hauv peb lub neej, kev nyuaj siab thiab kev kov tsis yeej, hnyav siab. Tiam sis Vajtswv nws hlub koj, nws xav kom koj hloov koj lub siab, lees koj lub txim, es cev koj txhais tes los txais lub neej puv npho, txais koob hmoov, noj qab haus huv thiab txais txoj sia ntev mus ib txhis. Tswv Yexus los hauv ntiaj teb no tau 2000 xyoo dhau mus lawm. Nws yog Vajtswv ib leeg tub. Tswv Yexus los ev peb li kev npam, los ev peb txoj kev tuag. Kuv xav txhawb siab kom koj los txais kev dim txhua txhua yam uas puas tsuaj koj lub neej. Nws raug nkaug thiab nws raug nplawm thiab nws tuag saum ntoo khaub lig, kom koj dim ntawm kev tuag hauv ntuj tawg thiab tau nrog kuv mus ntuj ceeb tsheej. Xav kom koj tos txais Tswv Yexus, koj thov Vajtswv raws kuv. Vajtswv, kuv ntseeg hais tias kuv yog neeg txhaum. Kuv thov hloov siab, thov koj zam txim, lees txim ntawm kev txhaum. Kuv thov caw Tswv Yexus pub rau kuv uas nws yog Vajtswv, tus uas muaj kev kov yeej ntawm txoj kev tuag ntawm hnub thib peb, los nyob hauv kuv lub neej tam sim no ntag, thiab ua koj li hauj lwm tag nrho txhua yam. Taij thiab thov ntawm Tswv Yexus lub npe, Amees. Kuv nrog koj zoo siab thiab kuv thov Vajtswv kom koj tau ntsib lub tsev so zoo, npaj koj tus kheej, ua lub neej kom Vajtswv tau ntsej muag. Thov Vajtswv qhia koj thaum koj nyeem Vaj Lug Kub. Thov Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv thiab Vajtswv txoj kev hlub nyob hauv koj lub neej, thiab txiv Anplahas li koob hmoov nyob hauv koj. Xav caw koj los mloog lus qhuab qhia, txhab koj li kev ntseeg kom koj nkag siab Vajtswv dej siab, thiab ua koj lub neej kom yog, koj thiaj li tau koob hmoov kev kov yeej hauv koj lub neej. Vam thiab cia siab hais tias peb yuav sib ntsib hauv rooj sab laj. Kuv xav kom koj nco hais tias Vajtswv hlub koj tshaj. Kuv xav kom koj thov kev paub thiab kev pab los ntawm Vajtswv. Ua tsaug.